Kumpi Nihnate a lian 12. Jehu kum sagihna kumin Joash in uk ding kipan a, amah in Jerusalem ah kum 40 sung uk hi. Ama nu min Zibiah hi a, Beersheba khuami ahi hi. Siampi Jehoiada in amah thu hilh ahih manin Joash in ama uk hun sung tawntung Topa muhna ah a man gamta hi. Ahi zongin mual tunga biaknate kilakhia lo hi. Mite in tuate tungah biakna pia-in paknamtui hal lai uh hi. Joash in siampite kiangah Pasian biakinn sungah a kipaipih a siangthonate man sum khempeuh a milipin piak dingin a kiseh. Sum le ama ut thu tawh Pasian biakinn ah a kipaipih sumte nomau nasepna mite ciat panin no siampite in khawm un. Tua ciangin biakinn puahphat nading a kisapna a kimuhna khempeuh puahsak un, a ci hi. Ahi hangin kumpi Joash uk kum 23na kum dongin siampite in biakinn puah kipan nai lo uh hi. Tua ahih ciangin kumpi Joash in siampi Jehoiada le siampi dangte samin amaute kiangah, bang hangin biakinn puah lo na hi uh hiam? Tua ahih ciangin tu-in na nasepna uh mite kiang panin na sum lakte uh kem nawn kei unla, a sumte biakinn puah nadingin ap un, a ci hi. Tua ahih ciangin mite tung pan sum kaihkhop tavuan la nawn loin biakinn puah ding zong tavuan a lak nawn loh nading uh siampite a thukim uh hi. Tua ciangin siampi Jehoiada in singkuang khat la-in a sinvut vanga Topa biakinn sung tum ciangin taklam pang khuam gei-ah a koih hi. Tua ciangin kongkhak a cing siampite in Topa biakinn sungah a kipaipih sum khempeuh tua sungah a koih uh hi. Singkuang sungah sum tam om hi, ci-in a theih peuhpeuh uh ciangin kumpipa, lai-atpa le siampi lianpenpa hong paito-in Topa biakinn sungah a om sumte amaute in simin ipin tun uh hi. Tua ciangin amaute in Topa biakinn a en nasemte khut sungah a tawiteh khiat uh sumte pia uh hi. Tua ciangin amaute in Topa biakinn a nasem khutsiamte le inn lamte tung le lei le suang inn lam siamte le suangsekte tungah Topa biakinn puahna dingin sing lei nading le suang tawh nading le biakinn puahna khat peuhpeuh a zat dingin piakhia uh hi. Ahi hangin Topa biakinn a dingin ngunkuangte, taitehte, haite, pengkulte ahih kei leh kham ahi a, ngun na zat khat peuhpeuh ahi zongin Topa biakinn ah a kipaipih sumte panin kibawl lo hi. Bang hang hiam cihleh Topa biakinn a puah nasemte tungah tua sumte kipia hi. Amaute in thuman takin na sem uh ahih manin nasemte tungah piak dingin a khut sung uhah sum a ki-apnate uh tung panin amaute in sazian ngen lo uh hi. Mawhna hanga piak sum le khialhna hanga piak sumte Topa biakinn sungah kipaipih lo hi. Tuate pen siampite a ahi hi. Tua hun laitakin Syria kumpipa Hazael kuanto in Gath simin a la hi. Ahi hangin Hazael in Jerusalem simin a paito dingin a mai a ngat ciangin Judah kumpi Joash in Judah kumpite ahi ama hun ma-a sem Jehoshaphat, Jehoram le Ahaziah-te apsa thuciam piakna letsongte khempeuh le ama thuciam piakna letsongte le Topa biakinn le kumpipa sumkoihnate ah a om kham khempeuh la-in Syria kumpipa Hazael kiangah a puak hi. Tua ciangin Jerusalem panin Hazael a paikhia hi. Tu-in Joash gamtatna a om laite le a hih khempeuh Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Ama nasemte kipanin sawmsimna khat vaihawm uh a, sila paisukna lampi Millo inn sungah Joash a that uh hi. Amah a satpukte pen ama nasemte Shemaiah tapa Jozakar le Shomer tapa Jehozabad ahi hi. Tua hi a, amah si ta hi. Tua ciangin amaute in David khuapi sungah a pate tawh amah vui uh a, ama tangin a tapa Amaziah in a uk hi.